Amigos, hoy aprendí algo muy interesante. Resulta que cada lugar en el cual se hace un carnaval tiene su propio son, un llamado, que tocan para iniciar pues el brinco del chinelo. Tlaltizapán no tenía uno hasta el día de hoy, que lo presentaron, y también estará en este segundo convite que es hoy sábado. Y es este. Del son de Tlaltizapán, son de Tlalti, compuesto por un servidor, José Valentín Malpica, y con la banda Torres 10 lo aterrizamos este proyecto que ya tenía yo esa idea de un son de gente originaria de Tlaltizapán, gente que nacimos en Tlaltizapán y que crecimos. Estos muchachos también son de aquí del pueblo, son originarios, y pues bueno, ya una vez esa idea yo la bajé, la aterrizamos, y bueno, ellos me apoyaron para montar las cuerdas, para montar esa idea que yo tenía. Pues invitamos a toda la ciudadanía a que vengan y visiten